longle pata pe kar om lapen phuli phoko kiron ASDC, KSA, KNCA, Jakas lapen APHL siatum chilang petsi kachesong asai kideng. Urban scheme pen kikim kerang pon boma hem palong thomadim KACEM lunsing teron kelang charidam. Kardom peni prime time berta angton menchi thana mexinan. Bithung reng thama constituency ka parlo reserve parlo ke do longle phelang kawiara tuma phan longle pata pe kar om lapen phole phoko keron pon pini bithung reng thama MSC constituency ka parlo ke ramtang pennang ananing kan pen reserve parlo ke do ke thak boma pharo ara tuma phan pini KAAC revenue sai ka mahin pen longle pata pipon tanglo bangso pata keron ahut pe kar om lapen chotun chodanga phole phokok setami keron padopon Keron ke bagamaya long MP Horen Singh Bepen APHL si asong aphan kapin rem lapen kasorsa padoponsi MLA Dorsing rong hanga hinpen APHL si aphan reng anga parti pu karbok padoponsi latum ke andum ke chonang jatum lok pusi karbok padopon Halapu alohi sarpo aman pen kache tongdun KAAC CM Dr. Tuliram Ronghang ke jaya tengke MLA election aprang prang forest aro ke dotuma phan an pata kiron pangcheng ponsi pini kolonga long an ke pak suri phora pharo troxy ra inkora isi an longlea pata ron pontang lopusi pachini pon Kheroni pen mohonteron Karbiang Long Live Kiramtang phaikuni ni phaing kora ICR ni Bokajan LSC ka parlo lakhain kora hini Sarupathar constituency angkang Balipathar number adarsa RJ towar pli kache tokalong song photum chelang rapetsi kache song asai kedeng Labangso asai kedeng ponang kok lake kiramtang apora hud risim kangtang kiot song tro atuma phan Assam lapen central sarkar atum monsang lamdon kache tokalong karbi mate Inglong aso akhe kibir jiang ang kido koga jok ningkang samsya phutaksi khei dhorom lapen hamphang asong chipupe pinpen bokajan LSC angkang along kache song asai kedeng pangcheng ponlo lasondak taxi penable thot setami nili constituency alongta padoponji busi kache song kedeng pona song atum pen pachini pon Pini kache song asai kedeng pona hut ASDC tiripia maya song japo Sunil Tobi kachari pona maya long ASDC tiripia mai phu Chandrakanta terang alohi sarpo man pen chetongdon ASDC akong chunbang Jotson Bay Jaka samai phu khorsing teron CCO convener Saising Rongpi CCO asong japo Rabindra Rongpi 24 plus organization Lamjai Sarpo Litsong Ronghar EM Barim Rajendra Rongpi KSMI phu Jameson Timong lapen KSMI phu Samson teron atum pen danglok rongrub asar anparta KNC asong japia tumta chetong dun rinti Maya long alohia tumpen lam theke jai pana tengke kedamtang apora hut risim kangtang ke ot song tro song lapen sorkarang bong mon samalam don kache togalong ke chok che asonamung ke do an ke chepa prai ponangpo athe non amat kache pa prai ponjia phan apor dolang jongsi bang solam don chundet binong lo pulote karbia khe jasamet inglong aso khe ke do an atum ke kivir lo pu hai huisi than pa jermi pon lapen khe long rea pharman kache song along Kei dhorom lapen hamphang asong chiplak te pin pen kengkam kache jor mate kache song aja kong pathe ponlo nang puta kache thanjimon padopon ke clause 2.3 abang pe prai pretik ke la bangso kache song abang keng tontelo la ke chenglo la first round lo second round non koson si ke damjima third round koson si daima hala bangke nilitum non la bangso round judet lo pulong te jingwai chingsai thupo la so teng si dampo la si Nilitum Karbiang long arada phane party long do ana BJP long ledu Congress long ledu noho APHL cia long ledu sitami SDC long ledu sitami la keduana Karbi to phan la pen inglong akhe inglong aso arada phana banga chuning ri bangke la bangso kache songa long bang nanga che tu dunje bang phansi chuning ri athela ke komane particular asia party phan pe hainang perem nang po phan kali lake Karbi akhe la pen Karbiang long bangke Thir klong nai Karbia khe bang non e prang sitame la khe kang thi mapun ke reng unang ye bang phansi pini lajong si pe prai predet pulutang te
karbi atum amunon pi non ke wang jelang so future bangke karbi atum ke dake mate tribal asutum ke kan hok the dungi puchini pami la si pini la sorong along samela pon atok bali pothara constituency along samela dak ana tok along same pinang ko kalam the bangke la hello la pen isi bangke waidak pen pini ba klar dak pen itum pen same dak message masih sia birta ke pi ke la hello je la so kachisong ke hamren det chon progalilo laso kachisong ke hadi fuda chon progalilo laso kachisong ke dokmuka dele chon progalilo pini rong atok anu rong sur rong bot alus tame rada tung bangke laso aning ke phuphe laso kachisong ke ame kachi tiran lo lake lasi pini dak pen sitame thek dak lo lapan how wesa sor sitame la dak wang nang koklo la bangke nilitum wesa sor det a problems kali ba isa sor det a problems kali posi kaduk ka vela so karbiang long arar tu non karbi pilong ri laso keso ke tanbo mahut laso kopitong ke manji ne kiti ne kereng ne etung kacing hona pi laso phan ka pereng dun ji phan laso kache song dun laso itu ma pi phan ko son si ka pereng thui ma ko son sa jakong ka pithi thwe kaya teng aw ka pran ka pe meji ma laso a medicine lo pusi laso apini laso mai bang ken itu men hok Bokajan pen ananterang lapen lang chithing pen subhas terang karbiang long lai Mahamaya constituency ka parlo agriculture asai kam urban scheme pen kikim kirang pon bomahem hum thom along kiram tang phai kuni ni phai inkore siarni em lun sing teron kilang chari padodang em lun sing teron pen palong thom adim ka homri damahut a hem kikim kirang pon pa meja phan lapena poroting pen kapatang ponja phan ki claim kedama tuma phan pin khat tekang laso phi alangli kauri pahara longkido adivasi arong alongta humri dam thusi ha dagara tumpen son suri alam chethan chimun padopon laso ahut ke dam tangarni em teron asang hopen kache chakte kang alam chak ateng pen tangka suri phokep check alo pajiote kang halapu arunodoi scheme pen chenglo kapre scheme kachetang te dera long KACEM me thangatang ka pensi kipi ponja phan lamchak chipi lapen kapre ka ching thura saya mo do anseta me ke claim ponja phan chingwai ponsi kewangji MSC kili ka porahut me sen pen ke claim ke dam pa me pen ong dunga vote pen kachepa hai pon thekja phanta bidi sore chepa choi pon News Desk report Karbiang Long Live Karbi Students and Youth Council Dhantaghat Area Council Ansoseja Kongkache Pherang Ponje Phanpura Akimia Maiphu Sonasing Timung Lapen Kongchunbang Dorsing Terang Duma Phan Ningkan Hinia Pharman Arpu Kepekpon Kedamtang Phai Kuni ni Phai Inkore CRni Dhantaghat Cambridge English School Hemalong KSYC Haraghat Regional Council Atum Chepatir Piponsi KSYC Dhantaghat Area Council Arpu Kapherang Amai Kapadopon Haraghat Regional Council amai phu Longsodar Ingling Chunbang Rongkim terang atum pendanglok penangan KSYC klembang phubang phiatum chetong dun rinti se KSYC Dhandaghat aro kapangtang ponjia phanpura kaddo kawe chedon sarpen KSYC Dhandaghat Area Council kachari ponjia phan mai phu Sonasing Timong lapen kongchunbang dorsing terang atuma phan ningkan hinia pharman arpu pekponlo Maya long KSYC Dhandaghat Area Council atumta jasamet methanga khei kiduk kisung along kacharjab dun thip thekji lapen lo ke charli bom ari sonim so tuma longta kaiketa karjab dun thipji aphan chethan chimun padupon nilitum dongka chingthu area council aphan ningkan hinia baha phanitum maipu lapen chungbang kimi tum longlo lapen alang litum leadership along dak dongka chingthu area council along pina anakar bietu lapen dak havar along logo charlie ari so jang tum pen ana lieng longdun po pisinin chi thipik lo lapen karbia kheya ki sunga hu alang litum kai ke mata karbisen KSYC along narjam thipu pisinin chi thipik lo non ke wangji non au ve tum si students and youth tum si siveta long klam along isiveta platform along si chingrum pet peli pute pinap ki wangji au ve tum sungkrungji mate sungpik khangjang ji pun tum matha si ka do ve tum ka students and youth tum phan isiveta platform along pa chingrum je phan ni tum ka bor I pon dolo Dong mukak pen semsing ingti Karbiang Long Live. Bini prime time berita kila ponsi kang tonik lo.